thiaj loj yom. Tus ntawm no yog nploos, nyias mus nyias ces nyias ev nyias los xwb. Na, tawv nploos siav na cov phooj ywg na, nrog kuv noj ua ke tau na, txhob mus qhov twg kiag na, los zaum ntawm kuv ib sab los yeej tau ib yam nkaus na. Peb tuaj pw rau cov qub tsev nploos tsawb uas yog ib lub hlis dhau los lawm. Thaum los cov nag heev uas ib lub hlis dhau los ntawd. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, raws li peb sawv daws tau pom ntawm no yog txiv ncuav pias. Lub sij hawm tseem ntsuab ntsuab, tam sim no yog nyob rau lub 3 hlis ntuj uas yuav toj rau lub 4 hlis ntuj. Cov txiv ncuav pias ntawm no nws yuav siav rau lub 6 hli ntuj uas ntuj nag pib nqis. Txi ncw kawg nkaus li. Txiv ncuav pias nyob rau sab puab ntug dej Nab Nwj. Mas ib chim kuv yuav coj nej mus zaum zov nploos tua nploos na. Cov yawg na, hais tias coj nej mus zov nploos tab sis mas kuv ib leeg xwb ces tsis muaj leej twg yuav yees duab rau kuv li ces tam sim no nej tsuas pom nyob ntawm cav taws xwb, txhob xav li cas na, zam txim pub na. No paj mas li ntawm 3 kis lus na, me nyuam nploos xwb. Cov nploos luaj li tus no, daim tawv muab ci noj los qab kawg kiag, yog nej muab cub hauv tsu noj los qab kawg kiag li, tsis muaj yam dab tsi yuav piv tau. Tseem kub tes Hmoob thiab tsis yog kub tes Liab. Tw nploos, sab riam no ntse xyov tw nploos puas khav thiab. Tw nploos na, cov no mas tsis yog rho riam kuam, rho riam tw os. Nej yeej paub hais ntau zog lawm thov txim na. Tsaug thiab nploos ces yeej yog ua li no, mam rhaub dej hlab lub taub hau thiab ob txhais taw. Tsis laib ntau tus zog xwb. Qab tiag tiag, daim tawv no ces tsis no, ci kiag ces phib noob mias tuaj ces yus hais tias, poj niam cov neej tsa tuaj hais tias puas nyob tsev os yawg no ces yus muab qhov rooj kaw kiag yus tsis nyob os no. Raws li lawv dag xwb, kuv mas kuv tsis yog tus neeg zoo ntawd, dag kom lom zem xwb na, nej txhob xav cas na. Tsuag leej ua thiab. Tus no quaj mas quaj no, yog yus tsis tau hnov dua ces tsis neej no, yus tus plig yuav yuav yus, yus twb tsis kam yuav yus tus plig thiab. Tab sis hnov dua lawm no ces mas muaj siab tas tas, thiab khuv xim kawg li. Yus ntxhiab qw, qw, qw no ces yus mas xav kom tsis txhob txawj khiav nyob tos yus. Thaij rau nej cov mus nyob deb lawm tsis tau noj saib na, tsis tau pom saib na. Ho cov uas twb ho ib txwm noj noj thiab tua tau lawm los saib kom rov qab nco txog lub neej qub qab dua na. Tus twg nyiam saib los saib na, nco txog lub neej yav tag dhau los na. Ho tus ho niaj hnub mus nrhiav noj nrhiav haus noj tau tim tej hav zoov ntawd no los nkees saib los tso hla mus tsis ua cas na. Cov kwv tij twg twg ho nyiam yos los ho nrog peb sib caum tuaj yos noj ua si nawb. Hmo tiag tiag, ntxim qab tiag tiag. Thov caw nej saib ib ntsis peb noj ua ke na. Tes taw tau nploos lawm, noj tshais tso tshaib plab dhau. Tes taw tau nploos coj los ua tshais noj na. Seem li cas ces nqa rau poj niam me nyuam. Noj qhov phem xwb nqa qhov zoo rau poj niam me nyuam no. Kuj tsis nco qab txhoov kom ntau zog muab ci. Ntxim qab tas zog na cov kwv tij na. Ncu xwb nyaj qab kawg kiag thiab. Maj lawm, noj li cas yuav qab ib yam nkaus. Npaj siab nrog peb noj na, tau ib pawg nqaij yij no thiab na. Koj cov no ces xyaw ceg ces yog tag nrho. Plab yij koj twb yog hu los. Txhoov ib tug yij xyaw. Ntxim qab heev na cov kwv tij na. Yog leej twg tsis tau noj no npaj siab nrog peb noj na. Muaj ib tug yij los txhoov xyaw thiab na. Ua koj txhoov kiag tus maum yij muaj ob lub qe yog. Rog tshaj plaws ntxim qab heev na, saib na kwv tij na. Tshaj plaws. Qab heev na. Ib pawg nqaij nploos no na. Ntxim qab heev na. Npaj siab nrog peb noj na. Muaj tus pab yus tseev li. Tsis muaj. Khwv npaum no lawm txoj kev yog hav zoov. Hmab tsw qij na, yog no na. Hmab tsw qij mos tiag tiag lub caij no na. Caij luaj teb na. Yuav muab xyaw cov yij cov nqaij nploos no peb noj. Qab tiag tiag na. Khoom tha mab xaj na. Saum ntuj los yeej tsis muaj, ntiaj teb thiaj muaj xwb na hais ntawd na. Hmab tsw qij. Ib pliag peb mam noj ua ke. Mus xawb txuj lom zaub txhwb do rau lauj kwv tij lauj. Tej hnab zaub txhwb no tsis noj cia daj tag. Ntau ntau daj tag li. Cov daj ntseg tshaj yus cov neeg haus yeeb. Thiab yog yeej tsis do cia tuab tuab cuag cov yub kab xwb. Nawb, tab tom ci tawv nploos no cov phooj ywg na, yuav siav tiag tiag li. Nej txhob maj mus dab tsi, nej ntsia puas ntxim qab ib yam li kuv ntsia thiab nej saib puas ntxim qab ib yam li kuv saib thiab. Yog hais tias ntxim qab li kuv saib thiab kuv hais, nej txhob ua siab deb, peb noj nyob ua ke nawb. No na, yog tawv nploos ci na, pib daj zuj zus lawm na. Thov nej txhob maj mus dab tsi saib peb noj na. Tej phaj tej phaj tawv nploos li nej pom no na. Ua cas yuav mus qab luaj thiab lauj, noj thaum twg los nyias muaj nyias xeeb ceem, nyias muaj nyias qab nyias ntiag tug hais ntawd. Qab tiag tiag lauj, nrho hniav nrhawv ntag lauj. Qhov cov daim loj loj no na, tseem noj kua txob ntxuag thiaj qab. Muab nkaus sob, qab kawg kiag los. Lub kawg mas noj no mas thiaj qab. Yog kam kawg. Ua cas qab kho siab zim lauj. Qab kawg kiag na. Chim no twb rov qab yog 10 moos 30 los mam tau noj tshais na. 11 moos tshuav me me xwb. Nej ua siab ntev saib peb noj na, thov nej nrog peb noj thiab nco ntsoov nyob rau nruab siab na, tsis tso pov tseg na. Qab tiag tiag hu noj tawv nploos. Tsis muaj dab tsi chawj chim li na. Thaum tsau plab li no lawm ces txhua leej txhua tus siab ntev heev lawm. Tam sim no yog 11 moos txwm txwm lawm na. Nyuam qhuav noj tshais tiav xwb twb tsis tau ntsaig.